Uno munsi wose tumaze turi muri kino gikorwa, igikorwa tubona cagenze neza kuva mu ntango aho twahereye muri komine ya Bweru, tuja muri komine ya Butezi, turasubira tuja muri komine ya Butaganzwa, ubu murabona ko turi muri ino komine ya Ruyigi. Mumpere Imana amashi. Twagenze nta n'umwe yagize ikibazo muri twe. Urumva ko Imana yacu ariyo gushima. Turazi ko ibikorwa ari ryo soko ry'iterambere. N'ino ntara yacu rero murabona ko idasigaye inyuma mu kwijukira ibikorwa vy'iterambere. Twishimikije intumbero twahawe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu, mbere akaba yaranabicishije mu civugo c'uno mwaka kijanye n'urumuri rw'amahoro, aho icivugo kivuga giti: mu runani rw'Abarundi tugende turaba Uburundi bwifashe muri 2040. Barundi mwese bavukantara, murumva ko duhamagariwe twese gukura amaboko mu mpuzu tugakora. Muri ino ntara yacu ibikorwa niwo mushinge w'iterambere, twaramaze kubitahura. Nico gituma aho tubona hose bikenewe duheza tukaja hamwe tugakora, hanyuma aho tubona bikenewe ko dusaba inguvu tugasaba, ariko twatanguye ikivi. Si ivyo muyobewe, aho mwagiye muraca mwabonye ibikorwa bitandukanye biriko biraranguka. Turabandanya rero, nico gituma nashaka guhamagarira bene gihugu bari ngaha ndetse n'abatari ngaha, ibikorwa bivyara umusaruro. Mwese muje ku kivi, haba guhera mu mihana iwanyu, ndetse no mukamo indongozi zibatera, mubashigikize ibikorwa kugira ngo dushigikize ibikorwa na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu. Niho tuzoshika kuri ya ntumbero, rya hangiro rya 2040, aho Umurundi wese ategerezwa kuba yifashe, adasegerereza, atunzwe n'ivyiwe bwite. Rero nico ngira ko nibutsa nyakubahwa musitanteri, murabona ko imvura yatasuye, murabe ko atabenegihugu bakiriko baratera, mubakebure banyarutse kugira ngo aho bukera duce dutangura gutera ibiti mu mapepiniyere, murazi ko biriko birakura. Ngasha rero ntera akamo abenegihugu bose bari ngaha, ejo aho bukera indongozi zanyu zirabatera akamo ko hageze gutera ibiti kuri ya misozi iyi mubona ihanamye. Amapepiniyere turazi ko ni menshi, ariko tuzobikora kuko dutegerezwa kwambika igihugu cacu kibe igihugu gishajije kandi kibereye. Nibabatera akamo rero muze mukitabire kugira ngo duheze dukore, tubandanye igikorwa twatanguye.